Bu yılın ceviz ayında Gagauziya Halk Topluşu deputatları kablettilär kanon, ki avtonomiyanın üürenicileri bir sıra üüretim yılın çeketmesindä para yardımını kabletsinnär. Soţial ödemeklerin sayısı 1000 ley kurêr. Fukaarä hem çok uşaklı aylelär bir uşak için 1500 ley var nicä kabletsinnär. Parayı kabletmää deyni ana-bobalar lääzım üüretim kurumuna danışmalarını götürsünnär. Onnarı canavar ayın 1-inädän kabledärdilär. Kuvetlär adadılar canavar ayın 10-undan posobiyaları vermää. На сегодняшний день мы, как управление образования, уже сформировали, скажем так, Şindiki zaman biz hazırladık raport danışmaklarlan, angılarını üüretim kurumnarından kablettik. Raport verilecek Finans bakannıına. Bizim saymaklara görä, 1000 ley lääzım kabletsinnär 15 800 kişi. 7500 kişi dä 1000 leydän kaarä taa 500 ley kabledeceklär. Итоговому отчёту, который мы получили. Ama günü, nezaman verilecek yardım aylelerä, yok nicä sölemää, nışannadı Tatyana Ekizli. Gagauziyanın bücetindä 2022-ci yılın çeketmesindä bu soţial ödemeklär girmedilär. Поэтому нашим коллегам с управления финансов, конечно, необходимо Onuştan da Finans bakannıına lääzım oldu bir sıra proţedura geçirmää, ki olsun kolaylık o paraları vermää. Hazırlandı kanon proekti, diiştirildi bücet. Bundan sora paralar verileceklär üüretim kurumnarına. Разбиты по бенефициарам, то есть по учебным заведениям. Paralar etiştiynän üüretim kurumnarına, onnarın administraţiyası da hazırlayacek kendi mehanizmasını, angısına görä onnar yakışacek uşaklara paraları versinnär. Nicä söledilär üüretim bakannıında, lääzım olacek 20 milion ley, ki soţial ödemeklerini vermää.